Hirap ang tatlo, nagtatago na kayo. Kayo po na nakaubos, sa kanyo na tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. Karakoy bawat ulit. Meow. Let's sing together. Stupid. Let's sing together. Oh, no, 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 no. Okay, so oras na sa pag-shoutout mga buringog, no? Shoutout time na naman, okay? So, ato i-shoutout diri si Neljen M. Malinaw. Salamat sa mga suportador. Salamat kay Cecil Kagamkam. Salamat ma'am kay Doy Alira. Salamat kay Dennis Yu Jimenez. Sir, salamat kay Sir Iris Ismanon. Shoutout mo. Princess John Red. Panyares. John Red. Lynn Mirafuentes Moral. Okay, shout out nimo kay Kaway Pumuria, kay og kay Ajinomoto Calvo. Shout out nimo kay Jeremy Alipin Cartalia, shout out nimo ma'am. Kay Junard Yamao Alivio, shout out nimo dol og kay Claudius Guys Pactol ito. Ako amigo ni si Claudi Pactol bay, salamat kay bay. Shout out nimo bay ug unta malipayon ka sa mong pag panarbaho bay. May paglantaw o kay Moral M. Ella Afleda B. Pagot, shout out o Rapiang Vlog Flores, shout out nimo kini na idol mo ni nanani siya sa Manila Zoo. Idol, salamat kayo sa suportador. Kay Kiara Faith Canonigo, shout out nimo ma'am. Kay Entera Genesa, shout out. Kay Arsenio Arjon S. Flores Jr. Brad, salamat kayo bitano sa suporta. Salamat kayo o punta di mo kapuyon. Marie Chris Isoto Bungkayaw. Ito, shout out ni mo ma'am. Dito. Barcelona Grande. Junare Villa Plaza de Cerdo, bay. Salamat kayo sa suporta, bay. Kay Mayit Sino, syempre, sa Bilyaran. Mayit Sino, shout out ni mo diha. Kay Aryan Ibal, shout out ni mo ma'am. O kay Mary Rasunabi Kibra. O kay Cherry Ann Tudtud. Okay, so katotanan mo to na pa shout out no. Mo to mo nakita mga reactors na mo. So salamat kayo ang mga wala na shout out. Pasensya na kayo pero sa next video pag na-comments, syempre shout out na mo. Salamat og kunta malipayon mo sa inyo ang panimalay og kunta og asa mo nagtrabaho mo sa asa mo dapita sa abroad, sa asa mo dapita magmalipayon mo. O kunta kaning among gibuhat makawalag kalaay ninyo. Daghang salamat, kami ang tawag nga mga burigog nga Piat City. Oh, no, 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 no.